Anois ar an líne chun uasdátú a thabhairt dúinn mar gheall ar TG4 tá Deirdre Ní Choistín, Bainisteoir Cumarsáide TG4. A Dheirdre, fáilte go dtí an chlár. Go raibh míle maith agat. Tá a fhios agam go bhfuil 2 rud nua ar a laghad ag tarlú nó chun tarlú go luath ar nó le TG4 faoi láthair, a Dheirdre. Sé sin go bhfuil sraith úr darb ainm Saol Clainne le taispeáint agus go bhfuil nuacht mar gheall ar an scannán Arracht freisin. Déarfainn go bhfuil seans maith go bhfuil nuacht eile agat dúinn freisin. An féidir leat a insint dúinn, a Dheirdre, faoin nuacht atá agat mar gheall ar TG4 faoi láthair agus sna seachtainí atá amach romhainn? Cinnte. Bhuel, tá sraith nua Saol Clainne ag tosú Déardaoin ag 8. Sraith a rinneadh taifead air i 2021 le linn an na paindéime agus gheobhaidh muid léargas ar teaghlaigh éagsúla ar fud na tíre agus a scéalta pearsanta, scéalta faoi fulaingt agus na dúshláin atá rompu ar fad ar bhealaí éagsúla. So tá scéal mar shampla sa tsraith faoi bean as Tír Chonaill, Aoife Nic Sheáin, agus tá an teach a bhfuil cónaí uirthi ann i dTír Chonaill buailte le Míoca nó Mica agus tá sí ag iarraidh dul i ngleic leis an na deacrachtaí ar fad a bhaineanns leis sin chun an teach a chur ina ceart arís agus tá's aici go bhfuil uirthi an teach a leagan agus an brú ar fad a bhaineanns leis sin dá teaghlach. Tá scéalta eile freisin. Tá aithne agam ar Aoife, rinne mé cúpla agallamh raidió léi. Iontach. Lean ar aghaidh, yeah. Cinnte, yeah. Tá scéal eile freisin faoi Jacqueline Walsh, bean as Conamara agus tá sí ag iarraidh fháil amach céard a tharla dá máthair a d'imigh ar iarraidh thart ar 36 bliain ó shin. So scéalta thar a bheith pearsanta, leochaileacha iad agus gheobhaidh muid léargas ar teaghlaigh ar fud na tíre le scéalta agus tá mé cinnte go dtaitneoidh sé go mór leis an lucht féachana. Agus chomh maith leis sin, ag tosú an tseachtain dár gcionn ansin ar Lá Idirnáisiúnta na mBan, tá sraith nua An Diabhal Inti ag tosú ag 10 a chlog Dé Máirt, an t-ochtú lá de Mhárta, agus is sraith é seo faoi mná a cuireadh ina leith go raibh, is dócha gur. gur witches a bhí iontu, go ndearna siad rudaí as bealach agus gur cuireadh ina leith gur drochmhná iad agus go raibh siad céasta dá bharr. So is sraith drámatúil faisnéise is dócha an bealach a gcuirfinn síos air. Tá an t-aisteoir Alwyn Mawere ag aisteoireacht ann a bhí le feiceáil sa chlár faisnéise Violet Gibson, an bean a chaith ar lámhach Mussolini anuraidh ar TG4 chomh maith. Agus ansin ar an séú lá déag de Mhárta beidh an scannán faisnéise The Queen vs Patrick O'Donnell le feiceáil den chéad uair ar TG4 agus is scannán é seo a bhí le feiceáil ag féilte scannán idirnáisiúnta, nach mór scór féilte éagsúla ar fud an domhain agus d'éirigh go han-mhaith leis ag na scannáin, ag na féilte sin. So beidh sé sin le feiceáil ar an gCéadaoin an séú lá déag ag leathuair tar éis 9 agus is iad Rosg a léirigh an scannán seo, an dream céanna a rinne Murder Mhám Trasna agus is cinnte tá sé déanta ar an gcaighdeán céanna, scéal thar a bheith suimiúil faoi Paddy, Patrick O'Donnell as Tír Chonaill agus tá mé cinnte go dtaitneoidh sé leis an lucht féachana chomh maith. An bhfuil an ceann sin as Gaeilge? Tá sé i nGaeilge, tá, tá sé uilig i nGaeilge. Is fiú go mór féachaint air, is thart ar uair go leith nó mar sin atá i gceist agus is meascán de mhíreanna drámaíochta agus míreanna faisnéise atá sa gclár agus Eoin Mac Giolla Bhríde atá i bpáirt Patrick O'Donnell sa scannán so tá sé fíormhaith go deo, is fiú go mór é. An sórt scannán é freisin a bhfuil neart aicsin ann, an bhfuil fhios agat? Tá, tá míreanna drámatúla ann faoi, caitheann sé an fear seo a bhí sna Invincibles ar bhád san Astráil agus you know tá sé, tá sé thar a bheith go maith, is fiú, is fiú go mór. Aon duine a thaitnigh Murder Mhám Trasna leo, taitneoidh an scannán seo leo chomh maith. Chonaic mé an scannán Arracht aréir. An bhfuil sibh sásta leis an aiseolas atá faighte agaibh maidir leis an scannán Arracht? Ó, tá, tá an scannán Arracht, is, is dócha, tá, tá an oiread cainte ar Arracht anois le 2 bhliain anuas, tá sé, bhí sé sna pictiúrlanna anuraidh, tá sé ar fáil anois le sruthú ar na hardáin ar fad ar líne ó inné agus is cinnte go bhfuil an-an-spéis ag daoine, tá muid ag fáil go leor aiseolas ar na meáin shóisialta. daoine ag cur ceisteanna an bhfuil sé le feiceáil i Meiriceá agus thar lear so is cinnte go bhfuil an-spéis ag daoine an scannán seo a fheiceáil agus is iontach go deo scannán Gaeilge a fheiceáil i lár na scannán seo ar fad ar iTunes agus ar Amazon agus ar Google agus YouTube Movies agus go bhfeiceann tú scannán Gaeilge i lár an aonaigh leis na scannáin seo agus is iontach go deo an rud é sin ó thaobh scannán Cine 4. Ach chomh maith leis sin tá go leor scannán eile ón lá inniu ar aghaidh, an chéad lá de Mhárta tá an scannán Fascadh, tá sé sna pictiúrlanna inniu agus beidh sé le feiceáil freisin i roinnt pictiúrlanna ón haonú lá déag de Mhárta, scannán eile ón scéim Cine 4 agus tá Dónal Ó Héalaí sa gceann sin chomh maith agus tá sé sin léirithe ag Magamedia. anseo i gConamara agus stiúrtha agus scríofa ag Seán Breathnach. Agus ar ndóigh bhí go leor cainte le seachtain anuas ar an scannán, an scannán eile de chuid Cine 4, An Cailín Ciúin, a d'oscail Féile Scannán Bhaile Átha Cliath an tseachtain seo caite agus beidh sé sin le feiceáil sna pictiúrlanna arís i dtreo an tsamhraidh agus beidh scannán, an ceathrú scannán de chuid Cine 4, Róise agus Frank, a bhí le feiceáil freisin ag Féile Scannán Bhaile Átha Cliath, beidh sé sin sna pictiúrlanna i mí Bealtaine, mí Meitheamh. So an t-uafás scannán Gaeilge ar an mbealach. Is dea-scéal é go bhfuil borradh ann mar gheall ar scannáin i nGaeilge le roinnt blianta anuas agus an féidir leat níos mó a insint dár éisteoirí faoi Cine 4 agus an bhfuil, a rá liom, an bhfuil aon scannán eile atá ag, a bhfuil obair, atá ag obair ag dul ar aghaidh orthu faoi láthair? Cinnte. Bhuel, is an scéim Cine 4, is scéim é idir TG4, Fís Éireann agus Údarás Craolacháin na hÉireann nó an BAI agus is tosaíodh an scéim le tacaíocht a thabhairt do scannáin lán-Ghaeilge a fhorbairt agus a léiriú agus ar ardchaighdeán chomh maith céanna le scannáin idirnáisiúnta. So go dtí seo tá 4 scannán eisithe agus tá roinnt scannán eile fós á léiriú faoi láthair a bheas le feiceáil b'fhéidir i 2023 agus chomh maith leis sin tá babhta coimisiúnaithe do scannán atá fós á roghnú le dul i mbun léirithe. So tá scannán amháin i mbun iarléirithe faoi láthair agus roinnt atá réidh le tosú léiriú go luath. Is dea-scéal é. Tá an-áthas orm go bhfuil tionscnamh mar Cine 4 ann, you know. Sin é is dóigh liom ó thaobh TG4. Tá an t-uafás is dócha clárachaí nua ag teacht i mí Márta agus arís i mí Aibreáin ach is dócha seod don lucht féachana is dócha ná The Queen vs Patrick O'Donnell a bhéas le feiceáil ar an séú lá déag agus ó, rud amháin eile, beidh an scannán Benin le feiceáil ar TG4 i mí Márta. freisin, scannán a bhí sna pictiúrlanna, ní scannán Cine 4 atá i gceist ach scannán eile ón scéim Gealán le Ciste Craoltóireachta an ILBF i dTuaisceart Éireann. Beidh sé sin le feiceáil i TG4 i dtreo deireadh mí Márta chomh maith. An bhfuil sé sin as Gaeilge freisin? Tá sé sin ar fad i nGaeilge chomh maith, tá. Sin go hiontach.